Ohi, talofa, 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 talofa lava. Ia, ou te fiafia lava e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa si ou atunuu pele. I lenei foi taeao liugalua Samoa o le ta mafutaga faifaipea, ia, o lenei ua i ai le ta savaliga ma le ta folauga Samoa i lenei foi taeao liugalua aemaise o le amataga o galuega fai o lenei vaiaso sa ma le galuega faifaipea a la outou auauna e logologo puiaii ai pea le paia ma le mamalu o oe Samoa, ia, e ala i le tatou polokalame e faifaipea, faatamapaua ae le polago. Ioe, Samoa e le atunuu pele, a foi lava le viiga ma le faasagi i le tatou Tama o i le lagi, ina ua mavae atu foi le tele o itulā o lenei aso mai lava i le taeao, ia sa faapena foi ona faausu tulaga ua ia feau ma galuega e feagai ai la outou auauna, ia ua lava le tausiga o aiga, ae faafetai i le Atua. O lenei foi ua taunuu mai i le aiga nei, ia, ma le manatu ma le talitonuga o Papalii, a, o lo o taliga Samoa lou atunuu pele. Ioe. Ia, o le ala foi lea Samoa ua ou manatu ai, toso le ta fala. Toso le tatou fala. Ioe. Tatou amata Samoa i lenei vaiaso i tulaga e ao ona tatou talitalie i ai si a tatou polokalame faifaipea. Ioe. I le avatū, i lau faafogafoga tapuai, ia aemaise foi o le savaliga ma le folauga o lo o faapea ona i ai pea le soifua folau o oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii, a, ia aemaise foi le ola taumafai o la outou auauna ma le ta polokalame faatamapaua ae le polago Samoa. Ioe. O a mai oe Samoa si ou atunuu pele i lenei itula o le aso? A. Ou te talitonu ma ou ioe Samoa, ia, o lo o i ai pea le agalelei o le Atua i lo outou soifua, ia, aemaise foi o le tatou mafutaga faifaipea. Ia, ou te ioe foi ma talitonu Papalii, a, ia, o lea foi ua outou silasila mai ma maimoa mai, ia ma matamata atu ia la outou auauna, ia aemaise tulaga e pei ona i ai le ta polokalame, ona ou faapea ifo lea Samoa e, a, malo le folau, malo le malaga manuia Samoa, ioe, malo le tauatai, malo le taputapuai, ioe. Nei ua tatou i ai i le faaiuga o le aso lua o lenei foi vaiaso sa, ia, amata le tatou mafutaga ma le tatou faletoso, ia, i tulaga lava o motugaafa ma manatu faifaipea o la outou auauna e avatū i la outou tapuaiga, ia, ma la outou faafofogaaga, ia, atonu e aoga se motugaafa o lagona faatauvaa o la outou auauna, ia, e faapena ona luitauina ai ia le finagalo agai i luma o le tatou atunuu, ia, aemaise o le paia ma le mamalu o le au faafofoga i lenei itula o le taeao liugalua Samoa. Ioe. Ua ou faaautuina i le aso lenei i tulaga e pei ona ou tusia Samoa i la outou silasila ane i le ulutala ua avea ma autu o le lauga faatamapaua ae le polago e tatala ai le ta mafutaga i lenei vaiaso sa, a, ona o se lagona faaalia ma se finagalo faaalia o le susuga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lau faigamalo ua uma ona e tofia Samoa e, le susuga i le Laauli a le Malietoa. Na ia tautino ai, ia, Samoa e, o oe o le pule o mea uma. E ese le taua Samoa o ia lagona. O se finagalo e le mafai ona aveesea i le lagona taumulimuli o la outou auauna i tulaga e pei lava ona ou taua, ese lou fiafia ou te taumulimuli i tulaga o lo o i ai ia upu fai o le ta atunuu, ia aemaise foi o fuafuaga fai. E le gata i le ta faigamalo ua e tofia Samoa e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa. Ia, a o lea foi itu o le vai, ioe, i le Vaega Faaupufai o lo o latou faaupuina, o le vaega e puipuia aiatatau a oe le Samoa ma a'u le Samoa le Heropipi i lo latou taitai i le Susuga i le Tuilaepa, ia aemaise foi o le latou Vaega Faaupufai. Ioe. Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua o le tatou mafutaga, ua tatou i ai i le vaitau o tulaga o le avatū ma le aumai, ioe, i tulaga e pei ona matauina ai ia taufetuliga a vaega tetele nei e lua, ioe, le ta faigamalo ua e tofia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise foi ia le HLPP ma latou foi taumafaiga, leaga o lea e taatia le loma a Samoa ma lau faafogafoga i lenei taeao o le ta mafutaga e ala lea i faiga filifiliga a itumalo e fitu e pei lava ona tapisa ai ia lenei foi vaitau o lo outou soifua ia ma lo tatou ola Samoa. Ia, o le a oo i ai se faamatalaga mulimuli a la outou auauna i tulaga e pei ona ou taua. Ia. Ae ua ou manatu i le aso lenei Samoa e tau lava ina ou faatepa ma toe faamanatu i lau tapuaiga ia tulaga e pei lava ona ou maitauina o lo o faapea ona tuualaga ai pea ia le HLPP mo latou sui. Ioe, amata mai lava i le faaiuga o lena vaiaso seia oo mai i le aso ananafi ma anapo Samoa ai. A, aemaise foi o, o nei i le auli Samoa ma lau faafogafoga tapuai, o lo o maitauina pea tulaga o lo o faapea ona latou tuualaga ai ma faalauiloa ai a latou taumafaiga i tulaga lava o lo o latou finauina ai ia nofoa e fitu e pei ona i ai itumalo e fitu Samoa ai, lea ua faasauni nei i faiga palota laiti. Ioe. O lo o tuualaga pea le HLPP mo latou toatino i lo latou toe suia o le faigamalo a Samoa mo latou toe taitaia ia le atunuu, ioe, i le vaitau o le Kerisimasi Samoa. Ma o upu tautino ia o lo o tuualaga i ai le vaega lea. O lo o latou saga tuualaga pea ma taua tulaga e pei ona o latou faaupuina Samoa e ma lau faafogafoga i lenei itula liugalua o le ta mafutaga. A, o lo o i ai pea le tau faasese i lagona o taitai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi sa faapena ona latou fofolaina ai o latou lagona i le faafogafoga tapuai a le atunuu ia te oe Samoa ma a'u le Samoa. Mafua i se a? Samoa e, i le po anapo ma le polokalame faifaipea a le HLPP sa o latou talanoaina ai le tulaga i ou eleele, ioe, i o ta fanua Samoa. I tulaga e pei ona latou tautino ai i le latou polokalame i le po anapo, sa faalogologo i ai ma le totoa la outou auauna i tulaga e pei ona aumai ai o latou lagona. A, o lo o faapea lava ona latou taumafai e punipuni ia tulaga uma e pei ona tuualaga ai oe le Samoa, aemaise foi o Papalii lenei mai lava i lena tausaga Samoa e seia oo mai i le aso. Ioe. O le upu tautino lea a Papalii. Ioe. Silasila Samoa e lou atunuu pele, o le a ou toe tau lava ina ou faatepa lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga i tulaga e pei ona finauina ai foi e nisi o le mamalu o le tatou atunuu, ioe, ia tulaga e pei ona latou finauina ai pea ia le Tulafono, le Latiro A 2008 Samoa. Ioe. Ua manino i lea Tulafono ma lau faafogafoga tapuai Samoa i le tulaga sa faapena ona taumafai i ai ia le HRPP ma lo latou taitai i eleele patino ia te oe le Samoa, aemaise o le taumafai a Papalii lenei ma le talanoa atu. Ioe, manino lelei. Ae i tulaga e pei ona latou taua, o lo o latou faamatalaina ai ia le Tulafono sa faapena ona agai ai ia le faigamalo a le HRPP a o latou tulai mai ina ia faapea ona lisiina o tatou eleele i e o lo o faapea ona latou manaomia latou te lisiina ina ia faapea ona maua ai ia ni seleni aua lava le tausiga o tatou aiga. Ae o le faafesili tele Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei itula o le ta mafutaga, o lo o ou fesiligia ai pea ia le tulaga e pei ona i ai i le Malo le isi vaega latou te faamalumalu ai, avea i latou ma faamalu o lea ituaiga gaioiga pe afai e manaomia e i latou o lo o atu e faatutū ni a latou kamupani ma ni pisinisi i luga o eleele, ae i ai ma le Malo i i le vaega lea. Ioe. Na taua i lea faatalatalanoaga Samoa ma lau faafogafoga le tulaga e pei ona i ai le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai i le afioaga o Lufilufi. Ioe. O le upu tautino Samoa i lea mau. Ioe. Ua faapena ona toe tuuina atu e le Ekalesia a le Au Paia o Aso e Gata ai. Ioe. Ia le tulaga e pei ona i ai ia le fanua aemaise foi o le fale i le aiga ma i latou e ona ia le fanua lea. Mafua i se a? O i e iloa ai le moni o lagona sa faatino e le Ekalesia aemaise foi o le aiga po o i latou e ona le laueleele lenei. Ioe. Ae na faatino ia tulaga i tua atu i le va o le 60 i le 70, 1960 i le 1970 Samoa. Afai la e te tau matau mai Samoa ua oo se faamatalaga ma se tautalaga a la outou auauna e tau faamalamalama ai le, le vailiu lea, leaga e ao ona tatou tilotilo i ai i le taua o tulaga sa faapena ona ioeina e i latou, ia, o sao o aiga, paia o aiga e ona nei eleele na tuuina atu mo le Ekalesia ma le galuega paia a le Atua. A, ua tupu ma ola le galuega a le Atua i lea foi afioaga. Ma o le mafuaaga lea ua manatu ai le Ekalesia, ia, tatou toe o e toe saili se isi laueleele e tele atu. Toe faafoi filemu, eleele, patino ia i latou sa faapena ona talia ia lo tatou savali mai le amataga. Tuu i ai, tuu i ai. Ma le fale sa faapena ona avea ma malumalu o le Atua, pule ai latou. Ia, ese le taua o lea vaega. Ae a le lati loa 2008 e pei ona taumafai Papalii e talatala tulaga e pei ona natia i Fatualavai i se finagalo o le HRPP ma lo latou taitai na mafua ai Samoa ona lugā ma lalo i outou finagalo ma sou loto i lou siosiomaga ma le faasinomaga o oe le Samoa o o taeleele o tofi mai le Atua. O le a le mea na tupu i i? Ioe. Ia silasila Samoa e ma tulaga e pei ona aumai pea e le HRPP ia tulaga o le sailiga ia maua ai lou faamanuiaga Samoa e. O le fesili tele ai o lo o nofo ma le ta polokalame ma mafaufauga o la outou auauna e avatu i lau faafogafoga Samoa i lenei itula o le aso. Aisea ua toe tuualaga ai le afioga i le Tama a Aiga, Ioe, le afioga i le Tuiatua Tupua Tamasaseefi, o le sa avea ma faaao o le Malo o le tatou atunuu i Samoa e, a, ma ia tautino le sese o tulaga o le Tulafono lea e pei ona ia sainia ai i lona vaitau ma lona vaitaimi. Ioe, aisea? Aisea ua toe manatu ai ia le afioga i le Tuiatua, lana afioga i le Tama Aiga a, e ao ona ou toe faailoa atu i lou atunuu ma ou tagata, Ioe, le tele o le faaletonu lea o lo o taatia mai e malamalama Samoa ai. O lo o manino i ai ia le afioga i Tama a Aiga i le tele o le faaletonu na mafua ai ona faatino ia lea Tulafono Samoa e ma le agaga faaaloalo. Ioe. Aisea na taumafai ia fetalaiga ia Fiumatufeo ma nisi o tamalii itiiti sa faapena ona latou finauina? Aua foi ua manino tulaga sa faapena ona lafi mai ai i tua Samoa ia le faletupe o Asia. Ia, i tulaga sa latou manaomia ai ou eleele ma o tatou fanua. Ioe. I tulaga e pei ona manaomia ai e le faigamalo a le HRPP a o tulai mai e taitai le sa o Samoa. Ia tulaga e pei ona faananau ai pea e nonō mai miliona ma miliona o tupe. Ioe. Ae i le tilotilo atu a le Faletupe o Asia ma isi atunuu tetele o le lalolagi, a, e faapei ona toe totogi mai ia nei tupe e le Malo o Samoa e tusa ma lo latou manao. O le upu tautino o le tatou polokalame, ma o i lea sa lafi mai ai tua ia le aitu lea Samoa e ma lau faafogafogaaga i tulaga lava e pei ona i ai le la T-Row-A 2008. Ia. O i lea sa faalafi mai ai tulaga tetele ina ia faapea ona mamulu lemu atu. Ia. Mamulu lemu atu ia lou tofi Samoa. Oa, o lou eleele, o ou suafa. Ia, ma o i lea sa taumafai pea i ai ia le HRPP, a, a oo ina tau lau o so latou faamoemoega, a lea e tino i tulaga e pei ona tuualaga ai pea i latou e tautala galuega. Ia, e tautala galuega. Faatu ae lea fale tele. Fai ae lea atinae. Sua ae lea eleele. Ia ma le tele o galuega sa faapena ona latou fuafuaina e faatino ai le masaa mai o tulaga e pei ona latou faananau i ai i tupe nonō mai le Faletupe o Asia, Saina ma isi atunuu o le lalolagi Samoa. Ia, ma isi atunuu o le lalolagi. O le a le saasaaga a Tuilaepa sa outou faafofoga i ai Samoa e i lena tausaga a o tulai mai ia le HRPP latou te taitaiina ia le sa o Samoa i le Paeaiga 16 i totonu o le Maota Fono o Samoa? Afai lava e o atu le faigamalo i le fanua ma le eleele e faatino ai galuega ua fuafuaina e le Malo, a, e leai ma sesi, e leai ma sesi e taofia. Ua e faafofoga i upu nei, ma o upu ia o lo o teumau e la outou auauna. Lea ua ou toe taumafai Samoa e toe tau talatala atu i tulaga lava e pei ona i ai lenei vaitau ma lau faafogafogaaga, ona o tulaga ia o lo o tuualaga pea i ai ia i latou nei o lo o i totonu o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia. E tumau le talitonuga ma le ioega a le ta polokalame faatamupaua ae le polaga o Samoa e faafetai, faafetai i le Atua. Mafua i se a le agaga faafetai? A, le tioa a saasaa lana afioga i le Sao Faapito. Le tioa a tautino le afioga i le Tamaitai Palemia, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Toeitiiti lava a tatou tuai. Ia, toeitiiti lava a tatou tuai. Ia. Samoa e, mai le Aso Faraile o lena vaiaso ma le aso ananafi sa faapena ona savalia ai e, e le HRPP ia le itumalo o Sagaga 4 i le latou faalauiloa. Ea, i le latou faalauiloa lele ua tulai ai mo latou savalia ia itumalo i le vaitau lenei ona o le faanaunautaiga ina ia toe faaoa mai ia, ia tulaga e pei ona i ai ia lau filifiliga fai Samoa sa e totofi ai ia le ta faigamalo o lea ua see nei ia le sa o Samoa, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mai le nofoa. Ea. I se molimau maumautu a le ta polokalame Samoa i tulaga e pei ona i ai ia ia faalauiloa e lua, a ia, sa le iloga se mea e fealofaai solo ai ia i latou i le tulaga sa fesiligia ai e nisi o le itumalo tulaga o eleele. Ea. Sa tusi foi le lima ma toe faapea mai ma togi i o latou lagona, ia ma taua ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O molimau ia sa oo mai i la outou i le tatou polokalame Samoa. A, sa faapena ona tilotilo i ai le paia ma le mamalu o le itumalo, aua e tasi lea itumalo Samoa o le upu tautino, o lo o manaomia le tulaga i lo latou, i o latou eleele. Ioe. Ia ma nisi o mataupu mulimuli ane, ia, sa faapena ona faameaalofa foi nisi tulaga e pei ona i ai e ui ina le tautino le solo a le tamaloa ma faailoa se aofaiga o le teutusi. Ia, a o tulaga lena ua molimauina i le faalauiloa lea ua amata nei a Tuilaepa ma le HRPP. Ia, lea o lo o faapea mai lo latou failautusi le tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi, e leai, e le o se faalauiloa, matou te le kopiina foi tulaga sa faapena ona faia e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi a o lumanai ai ia le faiga filifiliga tele a le atunuu. Matou te le kopi i ai, o upu ia. Ae o manaoga, o upu ia. Ae ua ia taua e ala latou tulai mo latou savavali, ona o manaoga ua faapena ona oo atu i lea foi itumalo, ia aemaise o ona afioaga. Ia, o le upu tautino o le ta polokalame Samoa e, ia, pule oe ma lou finagalo. Ioe, ae o le tulaga ia o le faalauiloa, o le faalauiloa. Ioe, o le upu tautino lena i le ta polokalame i lenei itula afiafi ma le ta mafutaga. O le faalauiloa, o le faalauiloa. Ioe, o le faatosina, o le faatosina. Ioe, aua foi o le aitu lava o le muamua. O tulaga ia e ao ona tatou tilotilo i ai, ia, i tulaga e pei ona i ai le faalauiloa a le HRPP. Ioe. Sa ou taua Samoa e tulaga e pei ona i ai le Komesina o Faiga Palota i le ta polokalame i le Aso Toonai na tea atu nei. Momoli lou agaga faafetai Samoa i lau tapuaiga aemaise o outou finagalo faaalia e pei lava ona ou tuumumusu ma ou tuitui i outou finagalo, tatala mai outou finagalo. Ioe, faaleo o tatou lagona i tulaga e pei ona fesiligia ai se amiotonu o le o lo o avea pea ma Komesina o Faiga Palota. Ioe. Aua o le upu tautino Samoa e, afai o lea ua manino mai ia le lola o le faiga palota a le itumalo o Falealupo, tulou le itumalo i ona paia ma ona mamalu i tulaga e pei ona i ai, 338 tagata ese. E le o ni tagata o le itumalo o Falealupo. Aumai Falealupo e fai ma faataitaiga. Ae o le fesili, o ai na mafua ai ona oo lenei numera tele o nei tagata Samoa? O le tali e faigofie, ma e le tatau foi ona toe faaloa se tatou tali. Na silafia lelei e le Komesina o Faiga Palota. Na silafia lelei ia ia tulaga. Mafua i se a? E matautia le tele o le tupe a le ta atunuu sa faapena ona faaaluina e le ofisa lea i tulaga sa faapena ona faatino ai a latou galuega a o lumanai mai le faiga filifiliga tele a Samoa. Ioe, tele tele, tele tele. Ma i lea tapenapenaga Samoa e, i lau maitau ma lau tilotilo pe a ou toe tepa i tua, toeitiiti lava tausaga atoa o tapena ia tulaga o le faagaoioiga o le faiga filifiliga ma le faiga palota tele a le atunuu i le aso 9 o Aperila. Ia. Ma e ofo ai le loto ma le mafaufau Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga, pe na faapei ona faatino lola a ia itumalo. A, e pei ona fesiligia ai i lenei vaitau ia tulaga ua aliali mai. A, ua le gata ia Falealupo, o Aana Numera 2, o Falealili, ia ma nisi o itumalo, ma o le upu tautino, na manino i ai ma silafia lelei e le Komesina o Faiga Palota. Afai o outou finagalo ia sa tuuina mai i le ta polokalame i le faaiuga o le vaiaso Samoa ina ia faaleo i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi aemaise le faigamalo ua ta filifilia i lana afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa, le lē faatuatuaina o le Komesina o Faiga Palota, o le a avea le afiafi lenei Samoa o le a e faafofoga mai, ae o le a ou faaleoina outou finagalo ma o tatou loto i lana afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le aiga Kapeneta. Lau Afioga e i le Tamaitai Palemia o Samoa, lau Afioga i le Minisita, patino ia te oe tulaga e pei ona i ai ia faiga palota a le atunuu. Ioe. Ua tatalo atu le paia ma le mamalu o Samoa e tauala atu i le polokalame faifaipea a Papalii le Tamapaua ae le Polago, a, ae le i faia, ioe, ma faataunuuina ia le faiga palota laiti o itumalo e fitu i le aso 26 o le masina o muamua nei, a, se ua tatau ona, ioe, ua tatau ona fai se iuga. Leaga matou te le talitonuina ia le o lo avea nei ma Komesina o Faiga Palota, ma matou te le talitonuina lava ia nisi tulaga o lo o faapea ona ia faagaoioiga ai ia lona valaauina. Ioe. Ae afai lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise lau Afioga i le Minisita, ua outou ioe i tulaga e ao ona outou maitautuina ai ia le faiga filifiliga a itumalo e fitu o lo o loma nei i tulaga talafeagai ma le saogalemu, o lo o i ina le tofa, o lo o i ina le moe ma le faautautaga ia te outou o le faigamalo na filifilia ma tofia e le atunuu. Ia lea la ua outou faafofoga mai lea ua faaleo lea vaega o si a tatou mataupu. Ia, e o tatou e leai lava se mea o le a ai o tatou lagona, o mea e ao ona faaleo. Mafua i se a? O le Malo e patino ia te oe Samoa, aemaise lou faatauvaa. Ioe. O le a foi mai tatou evaga Samoa i lenei itula afiafi i le autu o le lauga faatamapaua i lau faafogafoga tapuai e pei ona ou tuuina atu, ua tautino lana susuga i le Laauli a le Malietoa. Samoa e, o oe o lo o i ai le pule. Ioe. Samoa matou te le tapenaina se mea faaletonu auā oe le atunuu e pele ia i matou. Ioe. Mafua i se a lau tapuaiga Samoa e ua e toe faafofoga ai ua avea lea sasaaga ma lea saunoaga e fai ma autu o le lauga faatamapaua ae le polago ma le tatou mafutaga i lenei taeao liugalua. Ioe. O lea ua faasauni ia itumalo e fitu Samoa. Ma o se faiga filifiliga e le tumamaina i le tatou polokalame. O se faiga palota foi e ese le taua i tulaga o lo o i ai ia le faigamalo ua e filifilia Samoa e lou atunuu pele. Ma o le upu tautino lea. Pei lava ona ou tuualaga Samoa e o le fitu o itumalo lenei e pei ona faamaonia le solitulafono i latou sa faapena ona manumalo mai i le faiga filifiliga aoaotetele a le atunuu i le aso 9 o Aperila, a, na sila le lagi i outou finagalo Samoa mo tatou loto. Ioe, mafua i se a? Tele ma anoanoai mea o lo o faapea ona taatitia mai e ao, e ao i se faigamalo fou sa tatou filifilia lea ua tulai mai ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona matuai kiligi lelei, ioe, faamama lelei ia le tele o le faaletonu, ioe, tele tele le faaletonu Samoa. Ma o le mafuaaga lea ua ou manatu ai Samoa i le autū o le lauga faatamapaua aemaise lau faafogafoga tapuai. A momoli le agaga o le faamalo ma le faafetai i Lana Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, momoli le faamalo i tulaga e pei ona alagaina ai ia le talitonuga o le tatou polokalame e aumai o latou fatu ma o latou loto. Ia, na taunuu ma na tini ia tulaga uma e pei ona tuualaga ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa e mai lava i le amataga. Samoa, o oe e te pule, o oe e te tofia, o oe e te filifilia i taitai e tulai mai, e taitaia ia lo tatou atunuu. Ioe. Na, na taunuu. Na tau lau o le faamoemoe. Na tali le lagi i Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i outou finagalo mo o tatou loto. Na tali i la outou anapogi ma la outou tatalo. Ioe. Lea ua tulai mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua see lo ta sa. Ioe. Ua folau foi i lagimā tulaga e pei ona i ai le faigamalo a lo tatou. Peitai, e tele ma anoanoai Samoa e mea o lo o fia faaleleia. Ioe, o lo o fia faaleleia. Ma o le mafuaaga lea lou atunuu pele, pei lava ona ou manatu ai i lenei afiafi ina ua taunuu mai la outou auauna, leai e ao lava ona faaleo se lagona aua lau tapuaiga. E faapito augafa se faamatalaga Samoa e ma lau tapuaiga i lenei itula afiafi i tulaga e pei ona i ai itumalo e fitu, lea o le a toe fai nei ia le faiga filifiliga, ia aua ni sui a faipule mo le Maota Fono o le Palemene o Samoa. Ioe. Ua manino i lau faafogafoga tapuai Samoa e tulaga e pei ona i ai sui ua uma ona filifilia i itu e lua. Ioe. E le gata o sui o lo o faapea ona taufetuli i lalo o le fua a le HRPP, ia ae faapea foi i sui ua filifilia e le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o latou ia o le a latou taufetuli, ioe, ma tauva ina ia faapea ona faamausaliina ai ia le faamoemoega o oe le Samoa. Mea lea lou atunuu pele, e ao ona tatou tuualaga, e ao ona tatou tuumumusu leaga o Samoa e aiga e tasi. Ioe. Po o fea lava o le kelope o lo o e alaala ma e papaaao ai Samoa e, ae afai lava o se tasi o ou gafa ma ou sootaga Samoa o lo o i totonu o Aleipata Itupa i Lalo, o lo o i Falealili o lo o i Safatalua, o lo o i Aanalua, ma isi itumalo e oo lava i Falealupo. Ioe. Ae a ia Sagaga 4 ma Sagaga 2? Ou te talitonu Samoa e, e ao ona e tuualaga. E ao ona tatou tuumumusu. Ea. E ao ona tatou tuitui i le tapuaiga a matua, o uso ma tuafafine, o fanau ma aiga i lo tatou atunuu. Tautuana. Ea, e tautuana mo a latou. Mafua i se a? I le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faapea ona alaalatai i fafo mai o Samoa, o le upu tautino, a, o aso uma e te silafia ma ou iloa mea o lo o tutupu i totonu o lo ta atunuu. Ioe. Ae o le upu tautino a le ta polokalame ma la outou auauna Samoa e, pei lava ona ou fai atu i le tele o taimi ou te malaga ai i uta atu, a, o le matua le ano lava o le toeaina ma le loomatua po o le a le mea la e tupu mai i le taulaga. E matua le malamalama le toeaina ma le loomatua i tulaga o lo o i ai fuafuaga a le faigamalo sa tulai mai. Ma o le upu tautino lena. Ae ana le seanoa Samoa e, la outou tuualaga ma lo tatou tuumusu atu, e le tau lau o le faamoemoega. Ioe, e le tau lau o outou faamoemoega. Ma o le mafuaaga foi lea Samoa e ua ou manatu ai i lenei taeao liugalua o le tatou mafutaga, ou te luiina oe. Ou te tuumumusu ia te oe i lau faafogafoga tapuai. Samoa o lo o saili malo e le gata i totonu o Niu Sila, totonu o Ausetalia, Amerika, ma so o se tafa o le lalolagi o lele o lo o oo i ai le ta polokalame faifaipea. A, o lo tatou taimi lenei. O oe o le Isaraelu moni e susue le faamalama o outou maota ma outou laoa, ma outou tepa faapenei, ma o tatou vaavaai faapenei, a, i le matagofie o lau Samoa. Ioe. E oo ia te au Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, pei lava ona ou fai atu, ioe, ua uma ona ave le tuumumusu a Papalii lenei po o Tāula lenei i lona aiga i le atu Aleipata, aemaise i Aleipata Itupa i Lalo. Ioe. Tautuana ma outou. Tautuana ma outou le faiga o la outou filifiliga. Ae o le tatalo, palota i le afioga ia Faleomavaega. Upu tautino lena Papalii i lau faafogafoga tapuai Samoa. Ma o le upu tuusao lena. Taimi uma ou te logologo ai i lou aiga. Ioe. E faapena foi ia Sagaga e le o alo le tuumumusu a la outou auauna Samoa. Mafua i se a? Pei lava ona ou fai atu Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Afai ua tuualaga le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o oe le Samoa, o a'u le Samoa, e ia te oe ma a'u le pule atoatoa e tatou te totofi ai. O le ta galuega lena. Ioe, o le ta galuega lena. E taua le lagona ua faaalia. E taua le laina o le faaupuga ua faapena ona saunoa i ai ia le Laauli a le Malietoa. Ioe. O matou ua na o ni auauna, pe afai o lea lau tofiga Samoa. O le mea lea Samoa e lou atunuu pele, ou te le toe tau paepaeina i lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua tulaga e pei ona ua e silasila nei i ai ma e molimauina ia le tulai mai o le ta faigamalo ua e filifilia. Ua nofo fale Satuiamaa i outou finagalo ma o tatou loto i tulaga e pei ona tulai mai ai le ta faigamalo i ni nai vaiaso. Masalo o lea faatoa 11 vaiaso i lau faafogafoga tapuai Samoa e i lenei taeao. Ioe, ae o le a le mea ua tulai mai? Ua alalaga outou tuaa ma ou matua. Ioe, i tulaga e pei ona latou agai atu ai i faamanuiaga i a latou penisiona i lenei vaiaso sa Samoa e ma tala mai tua le tai 200. Ioe, ua alalaga i latou. Ma o le upu tautino lena. Ua alalaga i latou o lo o faapena ona i ai manaoga faapitoa i le agaga o le faafetai ma le faamalo i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ona o nei faamanuiaga. Ua alalaga ia le tele o itumalo, o nuu ma afioaga i tulaga o le a faapea ona sasaa atu ai ia faamanuiaga e pei ona leva ona tatou moemiti i ai Samoa. Leva tele. Ia. Leva tele ona tatou moemiti i ai i tulaga e pei ona i ai. O a ia vaega? Ioe. I tulaga e pei ona faatinoina ai komiti ua fuafuaina e le Faigamalo Samoa ia aua lava ia le lotoifale o nuu ma afioaga mo ta itumalo aua le atinaeina. Ioe. Le anoanoai femalagaaiga i le va o Upolu ma Savaii. Tau o tulaga e pei ona faatino ai auala taavale o lo o feoai ai outou tuaa ma o tatou matua. Ia, tulaga e pei ona i ai le tau o le paoa, le tau o le suavai, momoli le faamalo ma le agaga faafetai i le ta faigamalo ua tulai mai, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae taua itumalo e fitu Samoa. E taua i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Mafua i se a na tuualaga Papalii e i ai le taua ona o le numera. A, o le numera. E ao, e ao lava ona toe aumai i tua ia pili po o Tulafono e tolu lea sa tapisa ai le mamalu o le tatou atunuu, ia, i tulaga sa faatope talau ai e Tuilaepa ma le HRPP ia tulaga o ia Tulafono, e ao ona aveesea. Ia, e manaomia le 2/3 o le Maota o Fono o le ta atunuu, tulaga mamalu e i totonu o le faigamalo ua e filifilia i le anoanoai. Ae a oe le Samoa aitaumalele? E a au le Samoa saili malo? Ioe. E a lou paia ma lou mamalu Samoa e lou atunuu pele na tuualaga Tuilaepa ma ia faapeifu'a o tagata tataa. Ioe, o tagata tataa i latou. Le ta saolotoga lea o lo o tulituli pea e le ta polokalame Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ia i ai ma ia faaaogaina le ta aiatatau e ala i lau filifiliga fai i le palota atu i atunuu i fafo. Ia. O itu tele ia Samoa e ou te manatu ai ou te lē solomuli, ae ou te tuitui pea i lau faafogafoga tapuai i lou atunuu pele. Ioe. Ave lau tuumumusu, ave lau tufono, ea, palota i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Itumalo e fitu e pei ona tapena nei ia lana faiga filifiliga i le masina fou i le aso 26 o Novema 2021. Ioe. Samoa e lou atunuu pele, o le ta polokalame lena, ioe, i lau faafogafoga tapuai. Momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i lana Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga Faigafaiva, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, ona o lona tuualaga, aua o ia o lo o avea ma faataimuaga i tulaga e pei ona i ai ia le Vaega Faaupufai ua e filifilia e avea ma ta faigamalo. Ioe. Ua maua foi i lipoti, ia, ua tapenapena le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo ona sui mamalu uma. Tulaga masani e faapena ona latou savalia ai ia le paia ma le mamalu o itumalo nei e fitu, ina ia toe tautino atu i ai, aumai outou finagalo i tulaga o mea uma tou te manaomia ina ia faapea ona faatinoina e le faatuatua e le Atua Samoa ua Tasi. Mafua i se a? Auā foi o outou o lo o i ai le pule. O Samoa, o oe, o oe lava o le pule. E le pei o le mea lea e taumafai atu i ai ia le HRPP ma lo latou taitai i itumalo nei e fitu. O outou o itumalo na palota i le HRPP, matou te manaomia lou toe palota foi i sui ua fatutu o le tatou vaega. O se faatonuga le mea la e ave. O se faatonuga. Ae o lo o natia ai tulaga tetele e pei lava ona tatou vaaia i lenei vaitau o lou soifua folau, ia ma lou ola taumafai, aua lava ia le manuia lautele o lo ta atunuu, ia aemaise o nai alo ma fanau. Ia. Le uafu i Vaiusu, tofa soifua. Ia, tofa soifua. Lea sa tuualaga i ai le polokalame a le Hero PP i le aso lenei. Fia selau miliona ua faapena ona taofia ma tiai ese e le faatu. Tatou te le manaomia ni miliona gogo. Ma o le upu tautino lena. Tatou te le manaomia le fia selau miliona e nofo aitalafu e saga faaopoopo i ai i luga o nei piliona ua tatou nofo aitalafu ai i le vaitau lenei. Aisea? O ai e tua i ai? O tauau o nai alo ma fanau. Ea. Leaga o lea o lo o tuualaga i tulaga ia. Mea lea Samoa e ma lau faafogafogaaga, ia, o le tuumumusu a la outou auauna i le tatou aiga i lau faafogafogaaga ma lau tapuaiga, ave le tatou tufono ma le tatou tuumumusu i o tatou aiga o lo o faapena ona tapuai mai e faatino outou lagona ma sou manao e ala i le palota i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma ona sui ua filifilia. Ioe. Samoa, masalo o le a faauma lau ta polokalame i le pese 247 a le Tusi Pese a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano a Samoa. Ioe. O lau taumafai e usu lau ni pese o ke fiafia e usuusu aua lau faafogafoga tapuai. Ia o au nei, ia e ese le Ekalesia ou te punoua i ai mo le Atua ma Lona finagalo. Ae usi mai lau faafofoga Samoa e lou atunuu pele, o le a se i ou taumafai i le e usu atu ia le pese 247. E malie lava le ta la le tala lelei ia Iesu. Le tala i lona alo fa le tala i lona maliu. Osana, Osana, pepese faali le tala, le tala, lelei. Ia pepese Osana, ia Iesu, ia Iesu Keriso. E afua ai nei. Faamalulu atu. Ioe, ua alu lenei aso ou le lava i lau galuega aua le sailiga manuia aua le tausiga o le aiga ma le fanau, ia ae ua taumafai la outou auauna i se mea sili aua lau tapuaiga oe Samoa lou atunuu pele. Manuia folauga a le ta atunuu i so o se tafa o le lalolagi nei seia oo foi i le aso tofi o lenei vaiaso sa Samoa i le ta mafutaga faifaipea. Ae mai le taimi nei, o alofa na Samoa. O alofa na mo oe lou atunuu pele. Ioe. God bless Samoa, o la outou auauna lenei. Papalii, Fioivaa, Taula, a mo le lua. Ma lana polokalame e faifaipea. Tamapoua ae le polago. Soifua ma ia manuia oe Samoa lou atunuu pele.